Latum helo, ale kelong nei le. Alanglitum ingsamri pen non population ta second position nangli tangte. Halatum aphan ani pangsamse te non BJP atum election ta hai. Lasi halatum aphan ani pangsamji aphan loksi non BJP atum klem nangkok. Congress sita lasi klem nangkok. Bongali Bihari atum aphan ani pangsamji aphan lok. ASDC atum ta lok. Something dun. Ya, abinong ke ASDC atum aphrang ya kali ma. Ahok la. Neta non abang ke. Som na dia man dun ya. Ahut isi itu kita kopik lo, mikir Karbi Anglong, Karbi Anglong, amat halatum banner organization nanti, banner organization, akitap along ta dolo, banner organization kali mana nanti, banner organization nangdolo. Hala banner organization nangkedo pen akaprek akaprek atum anke ilitum Karbi atum anke lang selet, lang ingtungtedet, man ba nangchelang ingtungtedet anjang. Ale kelong ke pano ma, Bongali ke lo ale kelong, Bongali pen Bihari ke lo ale kelong. Ke ana le sita jong el kali, pule na pu koi at ta kalna. Lahelo nang nang lasi ilitum Sixth Schedule aron pen ke tribal area lo. Lapen ke dak ilitum aphrang mata neli ningjever non dak kimi alam kali. Ilitum Karbi atum si ong muchot masi lake interior school pen Karbi Anglong pulo. Kita lapu ko mate ilitum kita ko mate non Ohomia atum ke keplang ateng. Ohomia atum ta chetarpo pilo. Kalang, kalang. Chetarpo pilo pen ajok non ke Assam plain district anta Ohomia atum ke minority lo. Non ke keplang. Arnisi proxy arni, proxy arni. Thomkep arni, sir. Thomkep arni. Thomkep arni ilitum meeting dolo. Ohomia, Assamese, Ohomia kado-an atum pen. Ada Bengali ta do, Miya ta do, Muslim Bengali ta do, Hindu Bengali ta do, kado-an ta do. Lapen Ohomia, Assamese atum asi meeting alongsi pulo. Je la National Party BJP ke itum akhei aphan nangpijut pok lo. Ohomia akhei aphan nangpijut pok lo de. Ya, matha. Halatum jut pok lo non. Kesung alanglitum ta. Chetarpo pilo aphrang pen. Hala kitab along ta tok. La independence kelongdet pen ma Ohomia atum chetarpo pik lo, hadak kitab along tok. They wrote, they write rough shot, they wrote rough shot, kitab along tok. Mane wrote rough shot, mane kiar ke, arlo aphrang kopi aling, arlo kopisi do ma, ko pension, lo se ta plong bale helo, athak, paplong bale helo, ta puli. Kiar ke, pilo na, ha chere, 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 no chere, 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 re, re, lapu ante ke, pe, mana tu. Lapen ajok, district phli ke, district phli do, Nagaland do, latum an damrup lo. Damrup lo, anke hala Ohomia atum si hai dom-i bol ta kali, halatum ta. Assamese atum mana lagi Hindi alam dok si noi na Hindi tu. Hindi alam na Hindi si dok pi. Halatum abangke. Lapen kedo dam ta, ahem si kim dam ta Bangalore, pen ha Delhi, lasonsi jasemet ahem si kim dam kangtung, latum abangke. Non lason lo yuk na. Lasi ilitum abangke, un-un mene, Bangalore pen Delhi ahem si kim damji un-e hai, jahak un-e, un-e lagi. Teta un pura hala dam un-e chok ke Delhi atum abangke. Lamasi itum non kachiri nangji abangke. La tribe atum an. Kachelang selet ledetji aphan loksi ili klemle. Bang atum nangchongthuji. La subtle way, pule, subtle way. SUBTLE, de, subtle. Subtle mane lapu hedi. Menmen patharut tak de. Yes, chonjong chana de. Lason menmen nangklemji. Ba, wi, nangtum methang a-district dokok ke, wi, amen lapu ke, ba, wi, nang wi ke, nangtum lapu le, kipu ada kilo ne, wi, nangtum donai ke te, kuna wi ne doma. Seta lason ta le kilo pule ne tum ni, kimi nangpo, itum aphan nangchorung lo lagi sa. Nangchorung lo. Anke hala ya ha ka jinso ko, non ta jinso ko ka. Dei. Arnisi itum Naga atum an pen meeting dolo. Batai si Naga atum an meeting dolo. Akaprek a-Naga atum an ke thurpak lo. Nangjoin lo rengma atum an thurte. Ma ada. Rengma atum an thurte. Arnisi di lo di. Lason Naga atum itu de, nangtum ta thurnon he, kuansi, rengma atum. Rengma atum ke, itum aphan nanglang epik lang. Chonghoi lo de. Hala nangkachor du atum do ke report lo. Lapen BJP atum ta, rengma ka kaprek ko pen chong isi, hala ta, BJP atum hala ta cultural function ta klem dam. Lason le. Okay. He, hala ta hero ne lo, ne lo. Seta hala intention.